Zaj no yog xaj maim yav ntuj thaum ub, ces nws muaj txiv huab tais ntiaj teb thiab txiv huab tais qaum ntuj thiab. Ces txiv huab tais ntiaj teb no mas nws muaj uas nim no nws tsis muaj ib tug tub lauj. Ces txiv huab tais qaum ntuj nws muaj cuaj leeg tub, ces txiv huab tais qaum ntuj nws thiaj li hnov txiv huab tais ntiaj teb no, nim no tham hais tias, tseev hais tias, yog li no kuv tsis muaj ib tug me nyuam, koj niam, yog txog rau hnub kuv ho puv 125 xyoo, yog li ntawd leej twg ho yuav los ua tus tsav coj, leej twg ho yuav los ua tus saib me laj pej xeem, los mus saib tej mab tub qhe, los mus saib tej liaj ia teb chaws, tej hav zoov hav tsuag no, leej twg ho yuav los ua tus los txwj los kav. Ob tug sib tham tau li no, ces nws thiaj li, nim no txiv huab tais qaum ntuj thiaj hnov, ces txiv huab tais qaum ntuj thiaj li, nws muaj cuaj leeg tub, ces nws thiaj li, nim no hnub ntawd ces tus txiv huab tais hais tias, nej cuaj leeg tub hnub no nej mus nuv ntses, nej mus cuab ntses los rau kuv na, cuab ntses rau kuv noj. Nej cuaj leeg tub mus hu, mus saib leej twg los leej twg tau ntau dua. No ces lawv cuaj leeg tub lawv thiaj mus ntaus ntses ces txiv huab tais nws thiaj li txhij tub mab tub qhe coj mus ua ib pluag mov, ib rooj mov uas nim no rau uas nram xob qheb qhov rooj nws thov nws ntaus, ces nws yeej npaj tau ib pluag mov ces nws thiaj li coj mus rau rau nram kwj ha. Ces tus hlob ntaus ntses los txog, tus hlob no, eb, leej twg ntaus ib hnub ntses luaj li no, tshaib plab tag npaum li no, nim no tshaib plab ua luaj li no, ho yuav ua li cas? Yuav noj ntshai tsam txiv cem, hais kom niam ntawd coj kiag nws txob koj mus, ces tsis noj los ntshe kuj nim no tshaib tshaib plab thiab, tiam sis qhov noj no yog mus txog ntshe txiv yuav cem thiab ces ua ib siab txhob noj thiab, ces ua ib siab los lawm. Ces tus thib ob los txog, tus thib ob hais tias, yog li ntawd leej twg ua cas lub siab yuav zoo ua luaj ho yuav mus npaj kuv ib pluag mov tsam no tshaib plab ua luaj no thiab. Yog li ntawd kuv yuav noj los tsis noj ne, yog noj ntshe mus txog txiv cem, tsis noj kuj tshaib plab, yuav xav yuav yeem rau qhov twg. Ces nws xav hais tias yog noj qhov noj no ntshe yuav tsis txog qhov twg, uas yog mus txog ntshe txiv yuav cem yus thiab, yus pom xeeb ib tug txiv huab, pom xeeb ib tug me nyuam huab tais, tub huab tais, yus ho yuav cia li mus noj luag pluas mov no, cov plig neej ua los dab ua tsis paub es cia li mus noj ntshe txiv yuav cem thiab no ces tus thib ob kuj los lawm. Tus thib peb los txog, nws kuj hais ib yam li ntawd, nws kuj tias tshaib plab ua luaj no, noj li zoo los yog tsis noj li zoo, xav yog noj ntshe los txog txiv yuav cem thiab, lawv ua ib siab los lawm. Tus thib peb los txog, nws kuj tias leej twg lub siab yuav zoo ua luaj yuav tuaj npaj mov me nqaij me lab me xam muaj txhij muaj txhua, yog li ntawd leej twg yog neej los yog dab ua, noj los ntshe yuav txhaum, tsis noj los tshaib plab. Ces tsam mus txog yus pom xeeb ib tug tub huab tais mus txog ntshe txiv yuav cem, tus ntawd kuj ho los lawm. Tus thib plaub los txog nws kuj xav ib yam li ntawd, ces tus nws kuj tias ntshe yuav tsis noj zoo dua, tus ntawd kuj los lawm. Tus thib tsib los txog kuj hais ib yam li ntawd, ces tus ntawd kuj los lawm. Ces tus thib rau nws los txog nws kuj tias xyov yuav noj li zoo los tsis noj li zoo, yus ib tug tub huab tais noj tej no ntshe mus txog txiv yuav cem thiab los lawm thiab. Tus thib xya los txog kuj hais ib yam, kuj tias yus yog ib tug tub huab tais yuav coj mus noj tej niag mov no mus txog ntshe txiv yuav cem thiab, tus ntawd kuj los lawm. Tus thib yim los txog kuj hais ib yam nkaus li, ces tus thib yim kuj los lawm, ces tus thib cuaj yog tus kuv ntawg na. Ces tus thib cuaj no nws los txog ces nws xav tias tshaib plab ua no ces noj tso, mus txog txiv txawm cem los kav chawj sav, vim qhov tshaib plab heev lawm, ces xij peem Ces tus no txawm mus noj lub noj tag ces los txog tsev ces leej txiv hais li no, leej txiv hais tias nej cuaj leeg tub nej mus ntaus ntses hnub no, ua li ntawd hnub no nej puas pom dab tsi no? Ces tus no, cov hlob ces, peb los pom ib pluag mov ua rau txwv ua rau nram kwj ha, mus ib hnub tsis pom dab tsi, pom qhov no nkaus xwb. Tus yau kuj hais li, tus hlob kuj hais li ces yog li ntawd nej sawv daws leej twg puas noj? Ub, peb yeej tsis muaj neeg noj, xav noj kawg tshaib plab kawg ces tsis ntshai ntshai koj ces peb tsis noj. Ces tus yau hais tias, txiv lawm, no lawv cov los ces lawv tsis noj, kuv los txog tshaib plab dhau lawm, ib hnub tsaus ntuj no ces tshaib plab ces kuv txiav txim siab noj lawm, txiav txim siab noj lawm ces xyov koj yuav cem los xij koj, tsis cem los kuj tsis yuav koj lauj. Ces leej txiv hais li no, leej txiv hais tias, me tub ntxawg, koj yog luag tej laus niaj hnub hais tias tub hlob yog tub dej tub zos, tub yau thiaj li yog tub zos no las. Xav hais tias koj yog ib tug yau, leej twg los kuj yog yuav cia siab rau tus tub ntxawg, yuav zov tub ntxawg tsev tub no, ua cas koj ho yuav noj lawv pluas mov lawm? Yog koj noj lawv pluas mov lawm ces koj yeej lam yuav tsum tau nrog mus xwb na. Ces ua li no, kev koj lawv nim no txiv huab tais ntiaj teb, nws tsis muaj ib tug tub, ces nws yuav toob kas ib tug tub ces kuv tau koj nqe mus ua huab tais lub ntiaj teb na. Ua li ntawd ces tus tub yau thiaj li tias, nws ho ob tug poj niam thiab lauj, yog kuv ob tug poj niam ho yuav ua li cas? Ces koj ob tug poj niam ces koj txawm ib tog hluas, koj txawm ib tog nyiam, ib daim nyiam cuaj dag hlab, nim no ces koj muab noj ob tug ua ib nraub qaum ces koj khiav los mus ntag. Ces nws txawm ib daim nyiam muaj cuaj dag hlab, toj hlab nyiam los muaj cuaj dag hlab ces nws thiaj dhia los mus rau hauv ntiaj teb no yuav los mus thawj xeeb rau niam huab tais. Ces nim no sij hawm ntawd nws dhia los mus ces teb los mus txog ntua rau uas nim no qaum ntuj luag tias cuaj ntwg kev khaub lig yim ntwg kev sib ris, cuaj ntwg kev sib laub yim ntwg kev sib ris no ces luag nyiam tu, luag nyiam tu ces nim no nws ib tug poob nkawd ib qho lauj. Ces nim no niag txiv ces poob nthav los mus ces teb los mus ces niag huab tais qhov rooj qheb lub ces teb nkag nplho hauv niag huab tais qhov rooj tawg nkaus. Ces thaum no ob tug poj niam ces ib tug txawm los poob los mus khuam rau saum cuaj txog kev khaub lig hauv lauj. Ces tus niam yau ces poob nthav los mus rau puag phim nyuj teb chaws qab teb lawm lauj. Ces nws thiaj los mus ua huab tais ces tus ntawd tus tij laug tus txiv tshaib zoj hluas nyiam tu lawm ces hais kiag tus thib yim, koj cia li nqes mus pab lawm, no hluas nyiam tu lawm mas xyov yuav ua li cas lawm. Ces tus tij laug thib yim ntawd teb phaw los mus ces dhia kiag los mus ces teb txog ntua ces tshaib zoj niam huab tais qhov rooj kawg nti ces tshaib zoj nram nkuaj nees, nkuaj nees rooj nkuaj qheb du ces tib phaw los nkuaj nees ces thawj kiag ib tug nees thiab. Ces los mus nyob tau cuaj lub xyoo rau hauv niam huab tais plab. Tus maum nees no kuj muaj tus me nyuam los tau cuaj lub xyoo, mas nws thiaj mam li yug. Yug tau lub sij hawm nws yug tau ntawd ces nws thiaj li tu tau hlob ces nws txiv huab tais hais tias, hais no lawm kuv zov kuv tus me nyuam no tau cuaj lub xyoo no, yug zov tau cuaj lub xyoo thiaj mam yug, yug tau los kuv tseem zov tau cuaj lub xyoo no thiab ces kuv txhawj txhawj tej niam txiv me laj pej xeem sawv daws nyob rau qab teb qaum teb sawv daws los kuv kuj txhawj txhawj xeeb ces cov tub mab tub qhe na, nej nyob nej pab saib nim no kuv tus tub thiab kuv tus nees na. Lub sij hawm uas yug tau ntawd ces lawv thaum qhov no hla ib qho lawm kuv rov qab pib no, thaum lub sij hawm uas yug kiag tau tus nees thiab yug kiag tau tus uas nim no me nyuam ntawd los txog ces txiv huab tais ntiaj teb thiaj li hu kiag cov huab tais qaum ntuj thiab cov huab tais ntiaj teb no sawv daws tuaj mus pab tshoom saib tus me nyuam no yuav hu lub npe li cas no ces kuj mus tshwm nws tus txiv saum ub tuaj thiab, tiam sis mas yeej tsis paub tias yog tus txiv saum ub tso los no ces nws thiaj li mus tshwm lawv tuaj ces 12 tus nom tuaj txog ces tuaj nrog nws sab laj, nws tus me nyuam no ua ntawd ho sawv daws ho yuav pom zoo hu li cas. Ces cov xaiv tag ces nws kuj tsis tshua nyiam ces nws tias, ces txiv huab tais qaum ntuj ces nws hais tias, ua li ntawd koj puas nyiam? Yog koj nyiam lauj no ces kuv dim lub rau koj, seb koj puas nyiam lub no. Tus tub ces muab hu ua Cas Las Khej no na, tus neev mas muab hu ua Maj Thej no. Tus neev mas hu ua Maj Thej, ho tus tub hu ua Cas Las Khej. Ces Cas Las Khej nkawd thiaj nyob nyob tau cuaj lub xyoo, txiv huab tais zov tau cuaj lub xyoo ces hlob lub, hlob ces leej txiv yuav mus xyuas niam txiv me neej pej xeem huab hwm rau txhia qhov chaw lub ces thiaj li kom, nim no tub mab tub qhe, nej nyob nej nrog saib xyuas kuv tus tub thiab kuv tus neev na. Kuv tus neev los nej tsis txhob mus qheb rooj nkuaj, tsis txhob tso tawm na. Kuv tus tub los nej tsis txhob pub tawm sab nraud mus rau qhov twg li na. Ces lawv mam li saib xyuas no ces txiv huab tais lawm lub, txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd mus xyuas teb xyuas chaw, mus xyuas niam txiv me laj pej xeem mus rau qhov ub qhov no lawm ces, nim no Cas Las Khej hais no, Cas Las Khej hais tias, nej cov tub mab tub qhe, nej cia li kwv kuv mus los tom txhia le, coj kuv mus da dej los tom txhia le, sov kuv dhau hwv lawm ces kuv yuav mus da dej. Peb mam li muab koj ntuav, peb mam li kwv dej los rau koj da. Tau lawm, hnub no kuv yuav tsum mus da dej los tom txhia le mus thiaj li yuav huv siab lawm. No ces muab Cas Las Khej laub kiag tawm los rau sab, nqa kiag tawm rau sab nraum no ces tus nees nyob hauv nkuaj ces tus nees heev tawg loj tawg lees thiab lauj. Ces Cas Las Khej hais no, Cas Las Khej hais tias, nej cia li mus tso kuv tus nees tawm los, kuv tsis yuav nej kwv, kuv mam li caij kuv tus nees mus xwb. Li no ces nws thiaj li kwv, nws tus nees, nws thiaj cab kiag nws tus nees los khi nkaus tus nees ces nws hla plaws tus nees ces ua cas cuaj tsis khiav li luag tej ho, tsis ya plaws, ya plaws ces teb tawm ntua rau tom ntug txhia le ces nkawd mus da kiag dej tod tag nrho ces hla plaws nees ces teb ya rau plaws nta ntuj ces xav hais tias, o, Maj Thej lawm, wb rov qab, vim txiv hais nws rau tub mab tub qhe lawm, los txog tsam txiv ho muab cov tub mab tub qhe no tsis saib xyuas wb zoo wb ho khiav lawm no. Txiv ho muab cov tub mab tub qhe no rau txim thiab ho muab lawv hlais thiab ces thaum no yuav nyuaj. Wb rov qab mus ua ntawv tseg tso, thiaj rov qab los ntaus tau uas ib co ntawv rau kiag txiv huab tais phab ntsa. Ces txiv huab tais thiaj li nim no lawm ces nkawd txawm yuj plaws rov lawm ces nkawd mus nce nto plaws rau puag saum uas cuaj ntswg kev khaub lig, kev sib laub, kev nuj thiab dab kev sib faib ke saum ub ces tshuav tus niam loj nyob saud, niam loj los khuam rau saud. Mus pw saud, nkawd tsaug tsaug zog ces pw tau xya hnub xya hmo rau saud, nkawd tsis hnov li. Ces niam loj txawm hu npaum luaj twg los nws yeej los tsis hnov li, tsis hnov hlo li na. Ces niam loj txawm tham li no, niam loj hais tias, ces niam loj txawm, niam loj mus ua, niam loj thiaj li hais tias, tus Hmoob no ua cas yuav zoo nraug ua luaj li no. Ces tus no mas kuv hnov lawv hais tias teb chaws uas nim no Phim Nyav qab teb, lawv muaj ib tug ntxhais mas zoo nkauj heev lawm. Tus no mas lawv nruab iav xwb, nyob hauv lub hiv uas lawv nruab iav nkaus xwb na, yeej tsis tawm sab nraum no li thiab no. Ces tus Hmoob no mas zoo nraug heev, yog mus txog mas tus lawv tus nyob hauv iav hauv mas tus ntawd mas lawv muab tis lub tis npe hu ua Nkauj Lim no no. Ces Nws thiaj li mus txog nrad ces ob niag thiaj, niam loj thiaj tham no ob niag hnov ces Maj Theej hais tias, Cas Las Khej hais tias, Ob Maj Theej, lawv hais tias muaj ib tug hu ua Nkauj Lwm no nyob rau Phim Nyav qab teb, ces kom wb mus xyuas mas yeej nyiam kuv xwb xwb li no ces wb sim mus xyuas saib. Ces ob tug thiaj li hla plaws nees ces teb ya plaws mus txawj ntua rau Phim Nyav ru tsev ces thaum nqes mus poob plaws rau Phim Nyav ru tsev no ces thaum nws nqes rau hauv Nkauj Lis lub hiv no thiab, thaum tus nees tsaws thaum tsib txhij xwb, ces tus nees tsaws ntua xwb ces nws twb tig nkaus hauv nim no Nkauj Lis lub hiv ntawd lawm. Cas Las Khej zoo nraug heev thiab lauj. Ces Nkauj Lis kuj nyiam heev thiab lauj, Nkauj Lis nyiam heev ces Nkauj Lis nkawd thiaj ua nkauj ua nraug ces tsaus ntuj nws tuaj nruab hnub ya rov mus pw tom niam loj. Ces nws nim no hmo ntuj rov tuaj, tuaj tau xya hnub xya hmo ntawd ces nws thiaj li hais tias yog li ntawd ces nim no Phim Nyav thiaj li ho paub hais tias muaj ib co niag tub mab tub qhe pom, hais rau txiv huab tais Phim Nyav hais tias txiv huab tais lauj, Nkauj Lis mas tam sim no Nkauj Lis muaj ib tug hluas nraug zoo neeg na, tus neeg no yog neeg muaj txuj na, ya tuaj xwb na, tus neeg no mas neeg ya tuaj xwb na, mas ya tuaj tsaws saum tus tsev xwb na. Mas thaum tsaws saud mas tus nees ti nkaus saud mas tus neeg twb ti nkaus hauv Nkauj Lis no. Mas tus neeg no mas yog neeg muaj txuj heev, tuaj mas nkawd sib nyiam lawm na, mas seb koj hauv kev ho yuav ua li cas. Ces nws thiaj li hu txog cov ob peb tug nom tswv lawv tuaj khoob khuab tag ces ua li txoj twg los ntshe muab tus tib neeg no ntshe nws yuav muaj txuj heev, tua los ntshe yuav tua tsis yeej, es ho yuav ua li cas, yog tua ntshe yuav tsis zoo. Lawv tus ntxhais no lawv muab kaw rau hauv lub xab iav hauv no xwb es ua cas ho yuav mus tau rau hauv thiab, mas tib neeg muaj txuj heev lawm. Ces ib niag hu ua niag Npom Thoom, niag Npom Thoom no mas nws yog tub mab tub qhe thiab xwb. Ces niag Npom Thoom no nws hais tias, ua li ntawd kuv pom ib txoj kev lawm, kuv xam tau ib txoj kev. Txoj kev no kuv xav hais tias peb mus caw ib rooj nta npuj, mas ob txoj sab ntawd los mus koom ua ib lub, koom los mus ib txoj. Ob tug muv uas yuav caw ntawd mas los mus koom ib txoj sab xwb. Mas thaum thaij los mus ces cuab ib rooj rau saum uas lub tus tsev qhov tus nees los raws no, ib rooj mas los mus cuab rau thaum uas nim no, thaum uas nim no Cas Las Khej nqes kiag los rau Nkauj Lis mas, nqes kiag saud los mus ces tus nees tsaws ntua saum no ces tus uas nim no Cas Las Khej twb poob tag hauv no xwb ces rab ob rab hmuv no thiaj li txhais los mus ces thiaj li teb ces tau ob leeg no. Nws txoj hau kev yog txoj no xwb na. Ces yog li ntawd ces cia ua li koj hais Npom Thoom. Thiaj yuav li Npom Thoom hais ces Npom Thoom thiaj li mus caw tau ib rab hmuv, caw tau ib rooj nta npuj. Ces nws thiaj ua ob rab hmuv tiam sis koom ib txoj sab los mus. Ces ib rab cuab rau saum tus tsev, ho ib rab cuab kiag rau qhov uas nim no Cas Las Khej nqes los. Ces thaum uas tsaus ntuj ces Cas Las Khej nkawd tuaj, tsom vwj tuaj txawm ntua saud xwb ces txawb ntua saud. Ces nees txawb ntua saud xwb ces Cas Las Khej twb ti nkaus hauv ces rab ntawd txhais plhuav tuaj mus ces teb ntawm tus nees qhov tsos qoj thiab teb uas Cas Las Khej qhov tsos nkawd nrig nphoo nrog rau ntawd. Ces nim no txaug lawm lauj, txaug lawm no ces Cas Las Khej yuav tuag, Cas Las Khej hais li no rau Nkauj Lis, Nkauj Lis na, koj txiv siab tsis ncaj, koj txiv phem heev. Yog wb tuag lawm koj tsis tim pub rau tub mab tub qhe muab wb coj mus faus lawm. Kom tub mab tub qhe lawv cuaj leeg, tub mab tub qhe mus txiav cuaj tug xyoob los ua ib lub phuaj. Plaub leeg mus txiav plaub tug xyoob coj ua plaub tug chij, tau lub nkoj ntawd mas nej muab wb rau saum lub phuaj no mas nej muab wb luag mus, muab wb luag mus rau tom uas dej mas nim no Txhua Pas muab nws ntiab kom lawm puag tom plawv ces tso rau ces nws nyam mus qhov twg los kav chawj nws, nws mus qab dej hauv dej los sij peem, mas koj ua tsoom kom tau li wb hais no na. Ces ua li ntawd, ces Cam Laj Khe tuag, Cam Laj Khe tuag thiab Maj Thej tuag thiab ces nkawd tuag ces Nkauj Lis hais no, Nkauj Lis tias, Txiv lawm, nim no koj phem heev, nej phem dhau heev lawm. Tus tib neeg no nws tsis yog neeg phem, nws ib tug tib neeg zoo heev, ib tug tib neeg uas nws muaj txuj heev na. Ua cas nej lub siab yuav phem dua, nej haj tseem yuav tseev tsim nws tau tag txoj sia lawm. Nej tsis txim muab coj mus faus lawm, tus neeg no yog nej faus kiag thaum twg kuv tuag kiag thaum ntawd xwb ntag. Kuv yeej tsis ua neeg nws thiab os, yog nej muab faus kiag mas kuv tuag kiag ntag na. Mas kuv qhia rau nej na, nej cuaj tug tub mab tub qhe mus txiav cuaj tug xyoob coj ua ib lub phuaj. Nej plaub leeg cov tub mab tub qhe mus txiav plaub tug xyoob coj ua plaub tug chij ua rau lub phuaj no mas muab laub ntawd, nej muab luag ntawd mus rau tom uas nim no tus dej ntawd, tus dej kuj loj heev. Ces luag mus rau tod ces nim no muab pas txheeb rau tod ces nws nyam mus qab dej hauv dej kuj kav liam nws na. Nws nyam mus qhov twg los kav liam nws, muab nws thawb lawm tod xwb ces kav chawj. Ces lawv thiaj ua li ntawd ces muab nws txiav tau cuaj tug xyoob los ua ib lub phuaj. Ho nim no lawv plaub leeg thiaj mus txiav tau plaub tug cov ua plaub tug chij rau ua nim no plaub ceg kaum no, ua plaub tug chij ces nws thiaj li nim no ua tau li ntawd ces nws thiaj li kom muab rau lub nkoj ntawd txheeb no ces muab luag ntawd mus rau tom tus dej tod. Ces tus dej ntawd los nws kuj loj thiab, ces lawv thiaj muab tus pas no thawb ntawd mus rau tom ntej me ntsis ces ua cas lub nkoj ntawd nws lub phuaj no ua cas tsis mus nqis hav, dej tshoob ces muaj lug mus nqis hav xwb tas. Ua cas cia li ua tsis ntuj ntug toj ces nce toj dej sav nce toj lub raws hauv dej nce toj lub mus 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 txog puag pem tim huab tais qaum ntuj ces txog rau pem nws txiv ces nws cov niag tub mab tub qhe tuaj mus da dej tuaj mus ua hauj lwm ces thiaj tuaj pom, tus kwv dej thiaj tuaj pom. Txiv huab tais lauj, koj tus tub ces ntshe, koj ob tug tub ces ntshe tsis zoo lawm lauj, nws luaj los txog puag nrad lawm. Ces nws thiaj li tias yog li kom mus muab no ces thiaj mus muab tau Cam Laj Khej thiab Maj Thej nkawd los ces thiaj rau siav rau log rau pa rau ces nkawd thiaj rov qab ciaj los. Ces tus neev los thiaj rov qab ciaj los, Cam Laj Khej los thiaj ciaj los lauj. Nkawd ciaj los, thaum nkawd ciaj los ces nkawd thiaj rov qab los kawm txuj tau ib lub xyoos ntxiv thiab. Nkawd los kawm txuj tau, nkawd los kawm tau txuj ces nkawd thiaj li ua tua tau ib rab hneev nqa cuaj xib xub thiab. Ces nkawd thiaj los mus, rov qab los mus, tej yam plaws rov qab raws ntua Hluas Nkauj Lis nkawd tus tsev thiab, nqes poob plaws Hluas Nkauj Lis thiab. Tub mab tub qhe pom thiab, tub mab tub qhe tias, Txiv huab tais lauj, tus qub rov qab los thiab, tus no tsis tuag no. Txog txij peb twb muab tua tuag lawm no, es nws lawm nws twb rov los no mas, nws txuj siab heev yuav tua tsis tau lawm ces nim no txhij tso ua lauj, peb yuav ua li cas lauj no ces Cam Laj Khej nyob hauv Nkauj Lis taws kiag rau saum tus tsev hos. Nim no Nkauj Lis thiab lawv peb leeg lawv tawm kiag rau saum tus tsev ces tub mab tub qhe tuaj hauv no tua ces lawv yeej los sawv lawv nraum no saum no tus neev mas phom nrov tsheej zaj los koj tsis mas ntuj ntawg ntog xwb hos no tsis tav chaw li ntag. Lawv tua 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 ces Cam Laj Khej hais li no, Nkauj Lis lawv koj txiv lawv phem heev, lawv phem heev ces tam sim no ua li ntawd koj puas nrog kuv mus? Yog koj nrog kuv mus no no ces wb mus. Ces nim no wb khiav xwb, koj txiv lawv vim qhov lawv phem heev lawm ces nyob tsis tau lawm. Ces yog kuv lawv ces ntshe koj yuav nyob nyuaj thiab ces wb mus. Kuv yeej yuav nrog koj mus xwb xwb li, nrog lawv nyob tsis tau, kuv yuav nrog koj mus. Vim qhov nim no tag neeg ntiaj teb no kuv tsuas yog pom koj ib tug xwb thiab thiaj li yuav zoo. Ces kuv yeej yuav nrog koj mus xwb. Ces Nkauj Lis thiaj li thiab nkawd thiaj hla plaws rau saum Maj Thej lub qaum ces ya plaws ces tog ntua ib nta ntuj ces tig los, koj txiv lawv phem heev lawm ces kuv sim ua me ntsis txuj ci pub los saib. Muaj ib xib xub tua kiag poob nthav los mus, xib xub no tua kom txiv huab tais niam txiv me laj pej xeem, tua kom tub mab tub qhe tuag kom tag es tseg txiv huab tais ib leeg nyob xwb. No ces tub mab tub qhe tuag tag nrho lub me niam, ia teb chaws phob tag, pob tag, nws me faim fab qhov txhia qhov chaw ntsiag tag, ces nws ua tsis tau li cas li, nws thov thov, no, leej twg ua tau kuv tej tub mab tub qhe no sawv tag ces kuv yeej muab kuv tus ntxhais rau xwb. Yog nws ua tau ces kom nws ua, lawv rov qab ciaj tag los no ces cia nws yuav nws. Ces nws thiaj tua ib hneev los mus, thiaj tua ib hneev los mus ces thiaj li hais tias yog li ntawd kom txiv huab tais nyav cov tub mab tub qhe no sawv kom tag, liaj ia teb chaws kom zoo tiaj tus li qhov qub, me faim fab puas tsav yam ciaj tag nrho li qhov qub. No ces ib hneev mus xwb ces ciaj tag nrho tub mab tub qhe sawv tag nrho ces mas ntawd ces nkawd thiaj caij kiag nees los mus poob plaws rov qab rau tom niam loj thiab. Ces sab dhau hwv lawm thiab lauj, sab dhau hwv lawm ces los mus pw txug los tau xya hnub xya hmo rau tod thiab. Ces xya hnub xya hmo nws los pw rau tod, tom cuaj ntswg kev khaub lig tod ces nws tawm los pw nkawd tsaug tsaug zog lauj. Maj Thej thiab Cas Lam Kheej nkawd los pw tsaug zog ces tau xya hnub ces no txiv huab tais Nyav qaum teb ntawd mas tus huab tais Nyav thiab nws tus txiv, nws txiv qaum ntuj mas nws yog ob tug phooj ywg zoo thiab. Ces nws thiaj tuaj mus pom, pom ces pom Nkauj Lis zoo nkauj heev lauj. Tub mab tub qhe tuaj mus pom, tuaj mus ncig ntuj ces pom thiaj mus hais rau txiv huab tais, muaj ib tug tsav sim zoo dab tsi. Ua tau ib tug poj niam mas zoo nkauj tiag tiag lawm, zoo li kuv tus niam ib na, zoo dua, zoo li tus niam ob zoo dua. Cuaj tus poj niam zoo li kuv tus poj niam, niam thib cuaj, tus niam me me no na, zoo dhau thiab. Ces yog zoo dhau no ces nej coj kuv mus xyuas saib. Thiaj coj mus xyuas ces nws thiaj mus teeb ces mus, ces nkawd tsaug zog lawm nkawd tsis hnov lawm. Txog ntua ces muab kiag Nkauj Lis tso kiag ces ya plaws los mus rau Phij Nyav qaum teb lauj. Ces tus niam no hais no tsis qoos ces xav tias Cas Laj Khej thiab Maj Thej neb sawv los mas, lawv twb tuaj teeb Nkauj Lis lawm los mas. Nkawd tsis hnov, tas ces nkawd thiaj li mam ho xeev rov los ces nkawd, yog li ntawd niam Nkauj Lis ne, Nkauj Lis ces Phij Nyav tuaj teeb lawm lauj. Kuv tsa tsa neb ces neb tsis hnov ces Phij Nyav tuaj coj lawm lauj, kuv hais tsis tau. Ces yog li ntawd ces ua Maj Thej wb mus caum. Ces nkawd thiaj mus caum ces mus tog ntua rau ya plaws mus txog tsaws kiag rau tom uas Phij Nyav uas ntug liaj ces nqes kiag ntawd. Nqes kiag nees ntawd ces cia Cas Laj Khej, cia Maj Thej nyob nram no, Cas Laj Khej mus. Mus txog ntua rau pem uas nim no huab tais Nyav qhov rooj. Ces nws hais tias no, Txiv huab tais, kuv yog txiv huab tais Qaum Ntuj tus tub, kuv xav tuaj thov koj, kuv tsis muaj zaub noj thiab ces thov koj faib ib nplooj zaub rau kuv. Tau kawg, seb koj yuav nplooj twg mas. Yuav ces ho de cov xub xub yuav los lawm. Ces muab tus niam thib ib uas hluas nkauj no rau los nws tsis kam yuav, tus no kuv tsis yuav. Yog tus niam thib ob ne, tus niam thib ob los kuv tsis yuav, tus thib peb no, thib peb los kuv tsis yuav. Muab tus thib plaub, tus thib plaub los kuv tsis yuav, tus thib tsib los kuv tsis yuav, thib rau kuv kuj tsis yuav ces muab tus thib xya kuv kuj tsis yuav, muab tus thib yim kuv kuj tsis yuav li. Kuv yuav tus thib cuaj, kuv yuav tus yuav yau koj nyuam qhuav coj los no. Me tub, tus no mas kuv nyuam qhuav los txog na, kuv twb tsis tau siv nws ntag na, tsis tau siv nws ntag, mas kuv yuav tsis tau kam rau koj na, thov koj kam xwb. No ces nws thiaj li ua kiag hu huaj rau ces txiv huab tais Nyav tsaug zog lauj. Thiaj tsoo kiag tsaug zog ces ob niam txiv tsaug zog tas ces thiaj li tsoo kiag lub hiv ntawd tawg rhe, lub rhe nqus ces ua li yog li ntawd koj los txog tav no lawv puas tau ua li cas rau koj? Yeej tsis tau li na, los tsis tau txi kuv li ntag na. Los no los lawv lam muab kuv teeb los mus xwb los li los tsis tau txi kuv li ntag na. No ces nws thiaj li nim no ua los tau li ntawd ces nws thiaj li ua ya plaws rov qab mus, nkawd thiaj teb txog rau tom nram liaj nws thiaj ua kiag, ua tau ib lub niag pim loj loj rau ntawm txiv huab tais hauv pliaj, ho ntaus kiag tau cov niag qau loj loj dai kiag rau nim no niam huab tais rau niag hauv pliaj thiab. Ces nkawd txawm mus ces nkawd los mus txog ntua rau tom no ces nkawd ya plaws ces tuaj kiag ib hneev los mus kom txiv huab tais lawv sawv no ces txiv huab tais sawv tsev seb, koj niam, ua cas koj niag hauv pliaj dai rab niag qau loj ua rau ntawm koj hauv pliaj? Niag niam kuj tias, yuav txiv, cas lub niag pim loj ua ntawm koj hauv pliaj thiab no? No ces yog li ntawd ces yog Cam La Khej rov tuaj txeeb xwb lauj. Ces tus ntawd nws yog Cam La Khej ntag lauj, ces lawv rov tuaj coj lauj, ces txhij tso ua lauj. Ces txhij tub rog caum ces sib tua sib tua sib tua ces lawv tua tsis yeej Cam La Khej thiab Maj Thej nkawd. Nkawd tua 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 ces lawv thiaj phev qhov no ces nws thiaj li coj tau rov qab los mus txog rau tom niam loj tom no ces thiaj los thauj kiag niam loj thiab ces lawv nim no ob tug poj niam thiab yawg thiab lawv peb leeg hla plaws rau Maj Thej nraub qaum ces thiaj tsw si los mus ces, los mus ces los mus ua huab tais. Ces los mus tsuj txiv huab tais ntiaj teb, tus ntaiv ntuj ntawd ua zog kooj ces txiv huab tais, tsav tsis yeej dab tsi, kuv ua huab tais laus li no, ua tib neeg no tsis muaj ib tug yuav mus tsuj kuv tus ntaiv ntuj no co na. Ua cas hnub no leej twg ho muaj peev xwm ho yuav ua tau kuv tus ntaiv ntuj no co ua zog kooj li no? Neeg dab tsi, tsav tsis yeej dab tsi ne? Ces thiaj tawm tuaj xyuas ces, ua cas yog Cam La Khej. Ub, kuv txiv lauj, kuv rov qab los na, kuv rov qab los. Hnub no kuv los nrog koj nyob na, kuv mus coj tau poj niam kuv rov qab los nrog koj nyob no ces thiaj rov qab los nrog txiv huab tais nyob ces txiv huab tais thiaj li muab nim no, muab Cam La Khej tsa ua huab tais ntiaj teb no los saib xyuas tag nrho tej me xyoob me ntoo, me teb me chaw, tej me tsiaj txhu puas tsav yam nyob rau lub ntiaj teb lub ntiaj nrag no. Nws thiaj ua tus los saib los xyuas thoob plaws sawv daws ua tib si los mus rau lub sij hawm no, zaj dab neeg no nws los mus xaus li no lawm. Ua tsaug txog sawv daws.